Oes interpretation o Cymraeg i ni, sydd ar gyfer y cyfieithu, os gwelwch yn dda. Bron yn olon. Rhoni, barod i fynd. Na ddechrau efo'r datganiad arferol, sef bod y cyfarfod yma yn cael ei weddarlledu ac bydd ar gael ar-lein yn fyrach ymlaen. So, ydych chi'n hapus gyda hyn, gyrrewch y cyfarfod nawr. Bydd i chi. Os ydych chi Elwyn? Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Croeso chi yma i gyd. Nawn ni gychwyn gyda'r ymddiheuriadau. Tim Jones wedi ymddiheuro. Iawn, rwy'n arall? Os nag oes, awn ni mlaen i datgan diddordeb. Cadeirydd. Elfed? Ia, datgan diddordeb yn eitem rhif 5 a pwynt 3, cadeirydd. Iawn, diolch yn fawr iawn. Ia. Awn ni mlaen i'r cofnodion, na i gynnig bod nhw'n gywir sa rwy'n am eilio. Fatha'n codi'r cofnodion. Gan un o'r swyddogion neu rhywbeth? Yes. Jean, I would do that. Yes, Chairman. There's a couple of updates in relation to item 5. There's a query about Werner stuff in Bond B. You'll note this committee that this actual application has been removed from the Section 106 list because the application has been refused. It is intended that a site meeting will be held with the applicant for next week to progress on that, but the application has been refused. The other item relates to the Section 6, and there's a situation about an application relating to MP5 58263B. Just to advise that the website is correct. I think there's been a confusion that there was subsequently a further application under C, which had a variation from the previous refusal, whereby it was subsequently approved. So I think the website is correct and all the details are updated all one. Thank you. Iawn, diolch yn fawr iawn. Rwy'n arall o rhywbeth? Os nad oes, awn ni mlaen i rhif 4, cynllun datblygu lleol Eryri. Jonathan Aronia. Na, bydd Sean yn cymryd hwn, dwi'n meddwl Sean bydd. Elliw gyntaf. Elliw gyntaf. Elliw, oce. Bore da i chi gyd. Felly'r adroddiad sydd eich blaenau chi heddiw ydy'r adroddiad monitro blynyddol ar gyfer y cynllun datblygu lleol. Pwrpas yr adroddiad heddiw ydy i chi fel aelodau drafod a cymeradwyo'r cynnwys cyn i ni fynd ati i'w gyflwyno fo i Llywodraeth Cymru diwedd y mis. Fel dych chi gyd yn ymwybodol, nod yr adroddiad monitro ydy i ddangos i ba raddau mae'r strategaeth y cynllun yn cael ei chyflawni. Ydy'r polisi yn gweithio, neu os oes yna wagle polisi. Hefyd fel gwir yr aelodau, cynhalwyd adolygiad o'r cynllun ac gathon ni ati i ymgysylltu hefo'r rhanddeiliad nôl yn rhwng Ebrill 2023 a Mai 2023. A mi nath yr adroddiad adolygu sefydlu yr angen i wneud adolygiad llawn o'r cynllun lle. A mi gafodd yr adroddiad adolygu hwnnw i fabwysiadu a'i gyhoeddi nôl ym mis Mehefin llynedd. Felly dyma'r 5 adroddiad monitro blynyddol ers i ni fabwysiadu'r cynllun. Mae Sean sydd yn y pengadlys heddiw am fynd drwy'r prif ganfyddiadau hefo chi. A mi ddoi fewn ar y diwedd hefyd i jyst egluro chydig mwy am y camau nesaf. Felly neu roed y drosodd i chdi fan, Sean. Iawn, diolch Elliw. Ia, so felly o ran y prif negeseuon a canlyniadau adroddiad monitro blynyddol yma, ni chynetawyd unrhyw ddatblygiadau arwyddocaol sy'n talseilio pwrpasau statudol y parc, a mae'r holl geisiadau gynllunio dderbynwyd ers mabwysiadau cynllun datblygu lleol Eryri wedi cael eu pennu'n unol â strategaeth datblygu dyfodol. Felly, mae'r cynllun datblygu lleol Eryri wedi cael ei gyhoeddi
Felly o ran caniatadau cwblhadau tai, maen nhw wedi cynyddu chydig yn eleni o gymhariad blynyddoedd blaenorol, dal yn is na'r targed, a yn amlwg felly mae dal angen adolygu'r polisia o fewn y cynllun lle. A hefyd, o'r 45 eiddo preswyl newydd yn oedd yn caniatad cynllunio iddyn nhw rhwng Ebrill 2023 a Mawrth 2024. Mae yna 20 o hein yn unedau tai fforddiadwy, lle mae hyn yn sylweddol uwch na'r niferoedd yn y blynyddoedd blaenorol, ond dal yn parhau fod yn is na'r sbardun 21 uned am y 5 blwyddyn monitro'n olynol. A mae nifer o'r unedau tai fforddiadwy yr oedd i'r caniatad cynllunio iddyn nhw o flwyddyn yn llai na 21 uned am 4 blwyddyn yn olynol, felly eto dal yn bwrpasol adolygu lle. Oedd i'r caniatad 18 cais yn perthynas â twristiaeth yn ystod y cyfnod monitro yma, cynnwys datblygiadau podia rhan amlaf lle. Newid defnydd tir a trosi adeiladau metrol, llety gwyliau hunan arwylio, estyniad storio unllawr arfaethedig i gaffa'n arwylio presennol nant gwynant. Beirniaethau hefyd, gan gymeriad yna ni ddiweddarydd ar ôl hwn, cymeradwyd 2 gais i wella colesterau cymunedol, sef caniatad ar gyfer gwelliannau, gau chwarae plant yn Aberdyfi a caniatad ar gyfer trosi cyn eglwys i adeilad cymunedol yn Llanfestiniog. A ni fydd unrhyw ddatblygiad ar y cael os o gwbl i ffeithio'r bolisiau eraill yn y cynllun. Diolch yn fawr Siôn. Na jyst ychwanegu hefyd bod yna chydig o fan newidiadau fformatio dyn ni angen ei wneud i'r adroddiad gan iddo fod yn ei ffurf derfynol lle. Felly, ran y camau nesaf, fel chi'n gweld o'r adroddiad, mae'r tystiolaeth yn dangos newidiadau sylweddol yn y cyd-destun, yn hyd a mae newidiadau wedi bod ar lefel genedlaethol hefyd i bolisiau a deddfwriaethau. Fel Sonius yn gynharach, nath yr adroddiad adolygu gael ei fabwysiadu llynedd, ond hefyd fel ydych chi'n ymwybodol ym mis Rhagfyr 2023 penderfynwyd oedi'r broses o adolygu'r cynllun datblygu lleol fel bod yr adnoddau'r staff yn mynd tuag at gwaith paratoadol ynglyn â erthygl 4 lle. Mae'r adroddiad o blaen hefyd yn cynnwys amserlen ddrafft diwygiedig ar gyfer mynd ati i ddiwygio'r cynllun, a dyn ni yn rhagweld bydd y cytundeb cyflawni yn dod o flaen yr aelodau yn mis Mawrth blwyddyn nesaf yma, bod ni'n mynd ati wedyn i ymgynghori yn ehangach yn y Gwanwyn. Yn Hydref 2020, Hydref flwyddyn nesaf, lle fyddwn ni'n mynd ati i wneud galw am safleoedd posib, a wedyn ni'n mynd ati i ffurfio'r strategaeth a ffafrir wedyn. Dyn ni hefyd jyst yn dangos y camau dangosol o'r broses llawn lle pryd fydd yr archwiliad a pryd ddisgwyl i'r cynllun gael ei fabwysiadu. Amser yn ddrafft ydy hon yn amlwg a fydd rhaid ymgynghori arni a chael cytundeb Llywodraeth Cymru arni maes o law lle. So gobeithio bod hyn yn rhoi chydig o flas i chi o'r camau sydd o'n blaenau ni. A'r argymhelliad heddiw i chi fel aelodau drafod a cymeradwyo'r cynnwys ar yr adroddiad monitro gan ystyried unrhyw newidiadau ychwanegol sy'n cael eu cytuno gan yr aelodau. Diolch yn fawr. Iawn, diolch i chi. Sgyn rhywun gwestiwn neu sylw? Ar y ddogfen? Os nad oes, reith rhywun gynnig bod ni'n... Oes, mae Naomi fe llaw i fyny, a mae Jelith fe llaw i fyny. Sori, do'n i'n gweld i. Jelith yn gyntaf. Oce, diolch yn fawr. Dach chi mynd gyntaf? Iawn, diolch. Ie, sori, ddim clod iawn. Diolch fawr Lliw am y gwaith yna. Mae'n ddogfen hir a trylwyr, a mae lot o waith yn amlwg yn un o prif gonolfeincia yn gwaith ni lle. Un o'r pethau sy'n amlwg ydy, swn i'n dweud tan perfformiad, ond ddim yn cyrraedd yn triggers o ran tai fforddiadwy, rhywbeth sy'n hollol bwysig i ni fel i greu cymunedau hyfyw fewn y parc lle. A jyst, be dwi'n weld yn yr adroddiad monitro ydy, reit bod y gydnabyddiaeth i hynny am sawl rheswm, ond mae jyst yn dweud o nawn ni adolygu'r polisi, ond dio ddim i fi yn reit rhyw wir ystyr o be mae hynna'n ei olygu. O be dwi'n weld o'r rhesymau, lot o'r rhesymau o ran bod na ddim mwy o datblygu tai fforddiadwy ydy, mae yna ddiffyg
diffyg tir yn y bon, y tir addas. A hefyd, nad dydy'r parseliad dir sydd yn dod yn addas ddim yn hyfyw yn economaidd i gwmnïau llai, achos does a ddim o'ch cwmnïau mwy yn amlwg yn dod yma ac yn datblygu. A'r sort of y cwestiwn sgynna i ydy, iawn, da ni'n sôn am gweithio efo y cymdeithasau tai, ond be mae hynna'n faint o waith mwy, os oes ddim tir, mae'r cymdeithasau tai'n dweud, da ni ddim yn mynd i adeiladu, achos diolch yn gost effeithiol i ni 5, 6 neu 20 tŷ, lly. Da ni eisiau gwneud mwy na just adolygu polisi, os yw rhywbeth mwy da ni angen wneud o gweithio fel Llywodraeth Cymru ran cyrraedd i targedau tai fforddiadwy nhw. Dwi'n teimlo bod adolygu polisi dipyn bach yn amwys, felly. A dwi'n eisiau dipyn bach mwy o fo'n braich i fewn iddo fo. Sgennau matebion, ond dwi'n reid hwnna allan no, achos mae'n un o'r prif bethau sydd yn dangos bod na dan berfformio, os liciwch chi, dwi'n licio creu y gair targedau. Ond dyna di'n sylw am sort of cwestiwn i ar gyfer yr awdurdod, dim jyst y swyddogion, lle. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Elliw sio ateb? Ie, dwi'n cytuno'n hollol efo chi Delys, a beth chi di ymlygu o ran, mae o'n bryder gen ni, mae'n bryder bod yr safleoedd llai yma, fel chi'n dweud, ddim yn dod ymlaen oherwydd bod nhw, cymdeithasau tai yn amlwg eisiau pethau stacio fyny'n ariannol, ac berig bod, dwi'n cael y teimlo allan bod yr ardaloedd fwy gwledig yn dioddau oherwydd hynny, lle. Da ni'n rhoi negeseuon drosodd i Llywodraeth Cymru, digwydd bod ar hyn o bryd mae'n ddarn o waith yn cael ei wneud fydd o fatha canllaw ar gyfer adeiladu tai fforddiadwy mewn ardaloedd gwledig, a beth dyn ni'n parhau i ddeud wrthyn nhw ydy pa mor bwysig ydy bod yr arian ychwanegol yn dod i gymdeithasau tai i wneud siŵr bod yr safleoedd llai yma yn stacio fyny'n ariannol. Dyle bod ne fwy arian yn dod i datblygiadau bach gwledig, lle. Mae'r gwaith cymdirol yna yn digwydd, a dwi'n gobeithio wir bod cymdeithasau tai hefyd yn rhoi y negeseuon yna i Llywodraeth Cymru hefyd, lle da. Mae'n waith yn cael ei wneud o ran tai community-led housing mewn ffordd, bod y gymuned yn cymryd fwy o rôl. Dyn ni newydd ariannu swyddog prosiect yn ardal Pemachno, enghraifft, hefo yn defnyddio arian symud cymudo, lle. So mae'n waith tu allan i'r system gynllunio yn mynd ymlaen. Dal ati, dwi'n meddwl, ydy chwilio am ffyrdd newydd a rhoi pwysau am arian ychwanegol i'r datblygiadau bach yma weithio, lle. Iawn, diolch Elliw. Ydy Delys siwr nôl ar hynna? Na, diolch. Na, dwi'n sort of deall y pwyntiau yna, lle. Mae'n siŵr ymhwynt i ydy. Dwi'n gwybod mae yna waith yn mynd ymlaen yn y cefndir, ond i ba bwynt, da ni'n amlygu hyn yn fwy o ymgyrch, os liciwch chi, bod y parc yn cael ei gweld yn rhan o'r datrysiad, dim jyst gadael i'r cymdeithasau tai, bod yna fwy o deimlad o bod yna weithgaredd efo'i gilydd, felly bod isio fwy o ddatrysiadau i gymunedau gwledig. Dwi'n gwybod bod yna sgyrsiau yn cael ei cael, ond mae'n siŵr bod o'n ar lefel falle swyddogion i swyddogion y tai yn y cymdeithasau tai a'r cynghora lleol a'r parc, ond falle bod eisiau bod yn meddwl a siarad mwy efo'r gweinidogion hefyd ynde. Mae'n amlwg, da ni ddim jyst di newid polisi jyst a cael sgyrsiau falle lefel yna, mae'n mynd i gymryd dipyn mwy o amser. Dwi'n gwybod yr interventions lleol yn dda, ond os yw'r cymdeithasau tai yn deud sgenna ni ddim pres i fod yn datblygu ar laddfa llai, wel, mae sylw nhw mynd i fynd ar y cynlluniau mwy sy'n mynd i ddod ag arian iddyn nhw'n dydy. Sori, dwi'n sgynna i ddim atab llawn, ond jyst dechrau'r sgwrs ar daith yma, swn i'n licio ni feddwl fel awdurdod, lle, bod hwn yn isiw sylweddol yn dydy. Iawn, diolch yn iawn, Delys. Cadeirydd, can I just fel fewn yn sydyn ar un pwynt ar hwnna? Mae'n bwynt amlwg wrach, ond y cyfle mawr wrth gwrs ydy'r adolygiad ynde blwyddyn nesaf, lle bydden ni yn eistedd lawr rhwng y bwrdd efo'r datblygwyr, efo chi fel aelodau, bydden ni'n ail edrych ar bob ffin datblygu o fewn y parc, bydden ni'n edrych ar bob dyraniad tai o fewn y cynllun, ac yn
byddwn ni'n asesu, ydyn nhw'n hyfyw, ydyn nhw'n gweithio i bawb, felly hwnna ydy'r cyfle mawr, yn amlwg mae Ellie wedi sôn am y pethau da ni'n trio wneud o ran y cyd-destun da ni'n gweithio, o fewn y cyd-destun polisi da ni'n gweithio i fewn rwan, ond hefo'r adolygiad y cynllun sydd i ddod cychwyn blwyddyn nesaf, hwnna ydy'r cyfle mawr i ni wrach newid pethau os oes angen. Diolch John. Ie. Grêt. Mae'n un peth arall hefyd, ydy cymdeithas tai ddim yn mynd i godi tai mewn gwagle, mae rhaid cael enw am dai yn yr ardaloedd. Dyna'n mhrofiad i hwnnw. Naomi? Diolch Helwen. A diolch Elliw a Delyth. I was actually going to say exactly the same thing about community-led housing. And I think one of the really interesting things is, do we have the right policies to prioritise community-led housing on the sites that are actually allocated? When you talk about the public participation for the new local plan, which is for next year, for example, I would want to see, and I'm really happy to help with this as a member, I would want to see us to have a meeting in every single community as far as possible to talk about what people want out of the local plan and to identify local need. So there will be people on lists, obviously in need. So how do we match up that need with site allocation? And of course, you know, if it's just developers bringing forward the sites, they might not be in the right places where we have need. So we need to think about how those two interact in the creation of the plan. And then we need to have policies which basically promote community-led housing. So obviously, if you look back at the annual monitoring report, you can see that there's homes going which are being converted for holiday accommodation. But I didn't see anything that we'd converted for social rent, for example, or, you know, so I'm thinking, well, you know, in those terms, we are able to give, and people are applying for conversion to holiday homes, but they're not applying for conversion for social rent or for entrance into that market. Now, is there something that we need to be doing in the policy, which is saying that this is actually our priority? And I think that's, as Delyth has said, it's like a really important discussion to have, and a reflection on the annual monitoring reports. What we've consented is that actually what people need in the park. But thanks very much for all the work, Elliw. It's really brilliant. Sorry for speaking English. Diolch yn fawr, Can't do Welsh in planning. Sgar rwy'n eisiau mateb i be mae Naomi newydd ddweud? Ie, na, mateb i hynny hefyd. Ie, dwi'n cytuno o ran bod angen addasu polisïau i annog datblygiadau sydd yn cwrdd ag angen y gymuned mewn ffordd arloesol gobeithio lle. A dwi'n meddwl, gobeith ni fel swyddogion ydy mynd allan at y cymunedau ac mae'n y waith sy'n cael ei ddechrau ar hyn o bryd lle byddwn ni'n edrych i wneud proffiliau cymunedau a placemaking tu ôl i hynna hefyd. So mae'r hel wybodaeth i gyd at ei gilydd, edrych ar gymunedau yn unigol. So ie, mae'r gobeithio, ie, dyna di'r bwriad lle. Iawn, diolch yn fawr iawn. Ifor? Ie, diolch yn fawr iawn. Cwestiwn sgynnau, cwestiwn eitha penodol ar social housing grant. Mae yna bres lawr yn Gaerdydd i trio helpu cymunedau cefn gwlad ehangu. Faint o waith sy'n yna di bod hefo cymdeithasau tai yn gweithio hefo'r awdurdod i trio penodi darnau a gwneud defnydd o'r grant yma i symud pethau ymlaen. Mae yna bres yna. Os yna neb yn gofyn am y pres i symud pethau ymlaen. Iawn, diolch Ifor. Dom yn rhol ni fel awdurdod i roed cais am yr arian, amlwg na'r cymdeithasau tai sy'n gwneud hynny. Ond dyn ni yn rhan o'r, mae'n grŵp sy'n rhwng awdurdodau tai a cymdeithasau tai, a dyn ni'n eistedd hanno fo hefyd, sydd yn penodi'r grantiau ar gyfer, mae'n cael ei arwain gan yr awdurdodau tai yn dosbarthu'r arian grant. So mae hynny yn digwydd lle da. Yr pryder sgynny ni ydy yn digwydd digon mewn ardaloedd fwy gwledig safle llai lle da. Dyna dyn ni angen pwyso fwy lle. Dyn ni'n gweld ar yr arfordir dipyn ar yr safle eitha swmpus yn Bai Colin dod ni flaen wan. A wedyn mae'r rhan fwy o pres yna i codi'r tai ffordd
yn dod o'r grant yma. So mae'n rhywun meddylfryd, ond i gefn gwlad, yn lle mae'r angen rhydwydd. Diolch. Iawn, diolch yn iawn. John Pyw. Ti ar fyd, John. O, rhywbeth gyda i am hynna. Ie, mae lot o sôn am social housing a tai pobl ifanc. A edrychwch chi ar statistics, mae lawer am mwy o bobl dan 30 wedi mynd allan o Mira Dwyfor a bobl wedi mynd oed sydd wedi dod fewn. Mae'n rhaid i cael gwaith. Weithiau mae'n sôn am mwy o tai, sy'n gos y waith, mae'n rhaid i cael gwaith i gadw pobl ifanc yn ardal gwledig yma. Dyn ni ddim wedi creu gwaith ers blynyddoedd yn Mira Dwyfor. A mae'n hen bryd i ddechrau creu gwaith wedyn dych chi eisiau tai yn nhw aros yma. Ond drwchwch chi ar statistics a rai sydd wedi gadael, a rai dan 30 sydd wedi gadael Mira Dwyfor, mae o'n crynllun a mae'n sydd wedi dod fewn, a mae hwnna rhywbeth wreiddiol, heb waith, heb iaith, heb gartre. Iawn, diolch yn fawr. Sa rwy'n arall y siarad? Dwi'n yn gweld rhywun llaw i fyny. Sa rwy'n am gynnig bod ni'n derbyn yr argymhelliad, os gwelwch chi dda. Dwi'n wedi cynnig. Sa eilydd? Oes Anwen wedi ymwneud. Diolch yn fawr, neith pawb ddangos felly bod ni'n derbyn. A diolch i'r swyddogion am yr adroddiad. Diolch yn iawn i chi. Reit, a'n ymlaen felly i'r cais cynllunio cyntaf, tir ger ffynon Beuno y Bala. Fi sy'n cyflwyno o'n cadeirydd. I just ran his screen. Item rhif 5.1 cais NP5 5359 cais amlinellol gyda'r materion wedi cadw yn ôl ar gyfer adeiladu un tŷ yn tir ger ffynon Beuno yn y Bala. Mae diolch safle'r cais i'r ddewen o dref y Bala ac i gogledd o'r pum tegid. Mae'r safle y datblygiad wedi lleoli o fewn ystod rhai presennol ar hyd y stryd bron gellir cael mynediad ati ar hyd ffordd Penllan yr A494. Mae cais yn cael ei asesu yn ynglyn yn ailgyflwyniad o gais cynllunio NP5 53598B a wrthoedwyd gan yr awdurdod drwy pwerau dirprwyedig yn ôl y mis Tachwedd 2022. Mae'r cynigion, fel y gwelwch ar y sgrin, yn ymwneud ag adeiladu un bungalow. Bod y cais yn gofyn am ganiatad amlinellol, mae cynlluniau dangosol yn dangos bungalow ar wahân sy'n cynnwys 2 ystafell wely, gegin ac ardal fyw yn ogystal â 2 fan barcio oddi ar y stryd. A dangosydd bod y mynediad yn uniongyrchol oddi ar y mawnod bach. Dyma ychydig o lluniau sy'n dangos yr ardal lle bydd datblygiad, yn dangos y mynediad oddi ar mawnod bach, yn dangos y tir fel y mae ar hyn o'r bryd, yn dangos yr ystad eang ac yr wahanol fathau o dai sydd yno ar hyn o bryd. Fel y gwelwch, mae'r rhan fwyaf o rhain yn bungalow yn yr ardal. Fel dwi wedi sôn, mae'r cais yn cael ei asesu yn ailgyflwyniad o gais cynllunio a'r ffoddiad gan yr awdurdod. Gwrthodwyd y cais wreiddiol am ddau reswm, sef bod yr cynnig ddim yn angyson o fewn y stryd lyn ac bydd yn amharu ar nodweddion yr stryd lyn a'r rafa patrwm a'r math presennol y maent yn ei datblygu. A credir y
bod yr datblygiad yn tynnu oddi ar y cymeriad yn ddangosiad a lleoliad y datblygiad ar y byd yr shriflun rhagos. Gwybodwyd y cais hefyd oherwydd y diffyg gwybodaeth ecolegol. Prif polisïau yn y mater yma yw polisi datblygiad 1 sy'n nodi'r egwyddorion datblygu cyffredinol ar gyfer datblygiau newydd o fewn parc cenedlaethol. Nodwyd y dylai natur lleoliad gosodiad uchder ffurf o graf y datblygiadau fod yn cyd-fynd a ffurf cymeriad a'i safle a'i amgylchedd. Yn dilyn gwrthodiad y cais flaenorol, cyflwynwyd cynllun diwygiedig i'w ystyried a credir bod y cynllun diwygiedig yma yn welliant i'r cynllun gwreiddiol, y lle bydd byngalo o rafa a dylunus hwn yn cyfateb i'r hyn sydd eisoes wedi ei datblygu a'i adeiladu yn yr ardal cyfagos. Ystyrir bod yr wybodaeth y gyflwyniad hyd yma felly yn digonol i datganfod cynnig yn unol â polisi datblygu 1 o'r cynllun datblygu lleol Eryri. Hyn, ansawdd cais amlinellol yw hi, felly'r gofyn am ragor o fanylion megis deunyddiau, trafnidiau parcio ac yn y blaen yn ystod y cam materion a gadwyd yn ôl. Fel y sonais, gwrthodwyd y cais flaenorol hefyd ar sail diffyg gwybodaeth ynghylch materion ecolegol. Yn wahanol i'r cais flaenorol, fe cyflwynwyd arfaniad ecolegol gan yr ymgeisydd a wnaeth dod i'r casgliad na faith bwyd o hyd i unrhyw o geithoi gwarthoriedig ar y safle. Fe wnaeth yr arfaniad hefyd cynnwys mesuriadau lliniaru ynghylch y cyfnod adeiladu yr tŷ yn ogystal â mesuriadau gwarchodfeio amrywiaeth. The translator's struggling to hear. Is the microphone near? She's heard most of it, it's just breaking up now. Diolch. O ran yr effaith y datblygiad ar ardal cadwraeth arbennig yr afon Dyfrdwy, mae'r awdurdod wedi cynnal ei asesiad reoleiddio cynefinoedd ac wedi dod i gasgliad bositif y byddai y datblygiad ddim yn effeithio'n niweidiol ar yr ardal cadwraeth, gyda hyn yn ymodol ar amodau cynllunio, fe cynghorwyd efo Cyfoeth Naturiol Cymru a nodwyd ei bod yn cytuno efo'r casgliad yma. I gasgliad felly, bod yna faterion wedi cadw, bod yr holl faterion wedi cadw i'r ystyried, dangos y cynlluniau dangosol byngalo ar wahân yn cynnwys 2 ystafell wely a chegin ac ardal fyw a ystyried bod yr datblygiad hyn yn cyd-fynd gyda'r tai a datblygiadau arall o fewn yr ardal cyfagos. Ystyried bod y cynllun diwygiedig o byngalo faint cymedrol yn unol â pholisi datblygu 1 o cynllun datblygu lleol a ystyried bod ddigonol o wybodaeth ecolegol wedi ei gyflwyno i dangos na byddai effaith niweidiol ar bioamrywiaeth ac ar rywogaethau a warchodir ar y safle yn unol â pholisi strategol o'r cynllun datblygu lleol Eryri. Ystyrir felly bod y bwriad yn dderbyniol ac fe argymhellu felly bod y cais yn cael ei gymeradwyo yn ddiben ar amodau. Mae'r amodau yma ar y sgrin. Diolch. Diolch fawr iawn i chi. Rhyw sylw gen rywun? Neu gynnig? Cyn wneud hynna, gawn ni ofyn i dynnu'r sgrin yma, please. A bod ni'n gael ei gweld pawb. Iawn. Diolch fawr iawn. Rhyw sylw gen rywun? Neu gynnig? Wel, ddim rhywun llaw i fyny. Mae June efo'r llaw i fyny. June. Dwi'n fod mewn cynnig ar argymhelliad, os yr unig un oedd yn gwrthwynebu i cyngor tref, a mae bob un o'r pwyntiau yna wedi cael ei atab gan y cyrff statudol. Wedyn, does gyda ni'n byd i wrthod yn ymwybodol. A gael ni'n eithaf ydi ond e? Ie, a dwi'n cynnig. Iawn, diolch yn fawr. A mae Edgar. Eilio. Iawn, mae'n gynnig ag eilydd bod ni'n caniatáu. Neith pawb ddangos os gwelwch chi dda, os ydych chi o blaid. Dyna ni, mae hwnna wedi gario. Diolch yn fawr iawn i chi. Cyn bod ni'n symud ymlaen, gael dyn y sylw bod yna aelod newydd
o'r gweithlu hefo ni, sef Efa. Mae hi ar y pen fan'na. Gwas melyn. Jonathan, o ti isio ymelaethu? Oes, mae Ifa yn swyddog cynllunio amgylchedd adeiledig newydd efo ni. Mae'n hyfforddau graddedig, felly mae'n mynd i Gaerdydd bob ryw fis efo cwrs meistri yn y maes amgylchedd adeiledig. Felly, mae'n falch iawn yn cael Ifa yma, mae'n swyddog da iawn efo ni. So, felly, hwn di gweithio'r cynllunio cyntaf Ifa. Iawn, diolch yn fawr iawn. Croeso Efa, gobeithio bod ti'n hapus hwn i. Diolch yn fawr. Awn ymlaen i'r ail rwan. Y bont ddu. Aled, o di Aled i fyma na chdi? Na, os ga i rei diweddaredd i'r Pwyllgor ar hwn, mae'r ymgeisydd wedi gofyn i dynnu'r cais o gohirio'r penderfyniad heddiw. Mae wedi gofyn i am fwy o amser i negodi hefo'r swyddog. Felly mae hynna fyny chi fel Pwyllgor beth ydych chi'n gwneud. Fysa'n gynghori chi i dderbyn hynna, a cyfalla y prif rasbod hynna heddiw wedi di Aled ddim o gwmpas, oherwydd wedi methu dod fewn heddiw. Felly fysa'n cynghori chi fel Pwyllgor iddyn ni ohirio'r cais yma, gadael i'r swyddog cael trafodaethau pellach efo nhw ac ddwnia y cais yn ôl i'r Pwyllgor nesaf gobeithio. Iawn, diolch yn fawr. John Pugh. Cynnig o'n i gohirio tan tro nesaf. Seilydd? Oes, mae yna wythyn yma. Iawn, pawb o blaid, dewch i ddangos os gwelwch chi dda. Mae hwnna wedi gario. Da ni, mae hwnna wedi gario. Da ni'n Dwi'n gohirio. falch bod hwnna wedi gario. Dwi'n meddwl sydd wedi gallu cyflwyno'r cais yn rhan Aled. Iawn, diolch yn fawr. Awn ni ymlaen felly i un fron fair mae'n twrog. Allan o'r stafell sy'n wedi cael ei ddweud. Iawn, dyn mae Efa yn cymryd yr achos yma, dwi'n meddwl, ydy'r cais yma. A ni ddisgwyl i Elfed adael yn stafell gyntaf. Ie, oce. Mae wedi datgan yn hwn ar eich nesaf. Iawn. Mae Elfed newydd adael o'n. Dwi'n siŵr wneud Ifa egluro hyn, ond mae yna ddau gais yma fel ydych chi'n gweld. Un, y cais cynllunio ac y llall y cais adeiladau'r rhestredig. Felly, gan bod nhw'n ffron yr union un peth, dwi'n meddwl mae o'n roed iddyn ni delio nhw fel yr un. Ond i bai bod gennych chi unrhyw, dwi'n meddwl bod gennych chi, ond os mae gennych chi rhywbeth ydych chi eisiau gwahaniaethu rhwng y ddau, jyst rhowch y sylw i ni, ond o'n i ddelio nhw fel un cais os mae hynna'n iawn efo chi fel Pwyllgor. Pawb cytuno hynna? Iawn, oce, diolch yn fawr. Iawn, Efa. Hwr eich chi. Diolch, so gyntaf oll, fel mae Jonathan yn egluro, dwi'n gwneud lag oes wedi gilydd, so eitem 5.3 a 5.4. Mae ddau yn ymwneud ar un eiddo, sef un bron fair yn Maentwrog. Eitem 5.3, cyfeinod MP5 73 Wlba 2.8b, ydy'r cais caniatâd adeilad rhestredig sy'n ymwneud â gwaith mewnol ac allanol i'r eiddo. Eitem 5.4, cyfeinod MP5 73 Wlba 2.8c yw'r cais cynllunio ar gyfer gwaith sydd wedi cyflawni o gan gwrtyl yr adeilad. So, gyntaf oll, dwi eisiau tynnu sylw chi'r ffaith bod un bronfair a teras ar y teras yna yn adeiladau rhestredig gradd 2 a gyfan ardal cadwraeth Maentwrog. So, mae'r ceisiadau yn cael ei gyflwyno i'r Pwyllgor oherwydd mae'r ymgeisydd yn perthyn i aelod o'r awdurdod, a mae'r cais caniatâd adeilad rhestredig i gadw gwaith yn cynnwys gosod drysau allanol newydd a ffenestri gweithwyr dwbl tennau, am newid ffenestri to cefn, ailblastro waliau a nenfydau, ailosod arwynebedd llawr gwylod ac ailosod unedau y gegin. Mae'r cais cynllunio yn cael ôl eithriadol i gadw shed a storfa goed, ail adeiladu wal gynnal bresennol a ychwanegol, gosod ardaloedd decyn pen a pafin ac ailosod ffenestri'r to. So, fel gallwch weld ar y sgrin, mae un bronfair yn eistedd ar pen y teras mewn safle ythal o fewn y pentref. Mae lôn A4896 sy'n rhedeg trwy canol y pentref o roi mynediad i'r safle neu gan ddefnyddio o lôn dienw sy'n rhedeg o Gelli Lythan. So, ynglyn â'r cais caniatâd adeilad rhestredig,
Mae'r ageinsydd wedi amnewid y ffenestri a'r drysau allanol yr adeilad yn ogystal â gosod canopi ar tu blaen y tŷ. Gwelwch ar y sgrin cymhariaeth o'r ffabrig hanesyddol a'r ffenestri'r drws ffrynt newydd. Mae'r ffenestri newydd yn rhai bwydyr dwbl tennau yn dilyn arddull ac agoriad y gwreiddiol. Yn debyg mae'r drws ffrynt mewn arddull tebyg i'r gwreiddiol yn hermau'n Cynllunio. Yn ôl yr asiant, cafodd y drysau a ffenestri gwreiddiol eu difrodi gan gydredd dŵr ac roeddent yn perfformio'n wael yn erbyn y tywydd garw sy'n cael ei gweithygu oherwydd lleoliad agored yr eiddo. Mae'r canopi uwchben y drws yn anreiddiol ac allai gymeriad i'r tai o'r cyfnod yma, ond mae'r asiant wedi cyfiawnhau bydd y canopi yn cael ei dynnu lawr. So, dyma'r gwaith tu mewn. So, mae llawr gwaelod wedi cael ei ddisodli, ei insiwleiddio a'i orffan i'r un uchder a lefel ag o blaen, a hyn eto oherwydd problemau tamprwydd. Yn debyg a fod y waliau nenfwd i alabastro yn yr un sail a'r llawr. So, mae'r gwaith i'r tŷ wedi cael ei gyfiawnhau ar sail gwellau effeithlonwdd yn i'r adeilad a chyflwr cyfanheddol cyffredinol. So, ei wneud ar ffortil, mae hyn yn bennaf i wneud efo cais cynllunio sef eitem 5.4. So, lles cyd-destun, dyma lluniau'r gardd am i'r cynhaliol cyn y gwaith gael ei gwblhau. So, o'r llun o'r ardal drws cefn, sydd wedi dyddio i 2015, mae bosib gweld y ffenestri to gwreiddiol, a mae hynna wedi cael ei amnewid efo ffenestri o faint a stil tebyg. A dyma'r gardd ar ôl gwaith gael ei gwblhau. So mae'r gwaith wedi cyfri gosod decyn pren a theras palmantog, waliau cynnal cerrig, shed gardd fetal a storfa goed, ac amnewid ffenestri ar to cefn. So mae'r shed gardd yn fetal a wedi lleoli tu ôl i'r gartref, a mae'r storfa goed wedi sefydlu gorllewin y cwrtil i chwith o'r decyn pren. Mae'r wal cynnal fawr ar gwaelod y gardd sydd i weld ar y sgrin wedi cael ei ailadeiladu yn yr un lleoliad y defnyddio cerrig a chybwydd. Mae dan sylweddol o'r gardd wedi cael ei osod mewn theras palmantog a decyn pren fel ydych chi'n gweld ar y sgrin. So, ynglŷn â asesu y gwaith wedi cael ei cyflwyno yn y cais caniatâd adeilad rhestredig, sef eitem 5.3. Fel arfer, mae'r awdurdod yn gofyn am arolwg cyflwr i gafiawnhau'r angen i amnewid seirniau hanesyddol, ond yn achos hwn yn amlwg oedd hyn ddim yn bosib gan fod y ffabrig gwreiddiol wedi cholli cyn cyflwyno'r cais. Fodd bynnag, mae'r lluniau ar y sgrin yn gynharach yn ddangos cyflwr gwael y drws a'r ffenestri yn 2015. Ar sail dyluniad ac arddull drysau'r ffenestri newydd, nid ydyn nhw'n cael effaith negyddol ar cymeriad ac edrychiad yr adeilad rhestredig nac y teras ehangach, ac felly'n cydfynd y gofynion o pholitiau datblygu. Ynglŷn â'r gwaith mewnol, sef yr ailbastro camnewid y llawr gwaelod, does dim gwrthwynebiad i'r ddatblygiad yma, gan ei bod nhw wedi gwblhau safon uchel heb newidio cymeriad yr adeilad. Ar ben hynny, mae'r cyfiawnhad dros gwblhau y gwaith, sef gwella cyflwr cyffredinol tŷ yn un teg. Mae'r ewniadau'r ffenestri to cefn yn cael effaith niwtral ar yr adeilad, gan ei bod nhw ar y cefn a felly does dim modd i gweld nhw. Ar y llaw arall, mae'r canopi uwchben y drws yn ddiangen a ddim yn cydfynd â chymeriad yr adeilad. Felly bydd angen cael gwared o'r elfen hon i gydymffurfio â polisi ddatblygu saith o'r cynllun ddatblygu lleol Eryri. Ar y cyfan ac mewn ystyried o'r polisïau ddatblygu cenedlaethol a lleol, dydy'r gwaith o safbwynt adeilad rhestredig ddim yn cael niwed sylweddol ar gymeriad yr adeilad rhestredig nac y gosodiad ehangach ar yr ardal cadwraeth. Nawr i faterion cynllunio. Bod yr ardal decyn a theras wedi chwblhau o defnyddio sydd yn cydymffurfio â pholisïau 1 a 6 o'r cynllun ddatblygu lleol. Mae graddfa a lliw'r agwedd yn ymwrthiol yn y dirwedd ac yn cael effaith andwyol ar osiad yr adeilad rhestredig ar ardal cadwraeth ehangach. Fodd bynnag yn yr achos hwn, mae'n bosib lleihau effaith y ddatblygiad trwy cyflwyno dulliau lliniarydd, megis plannu ac agor pren i llwydiau naturiol. Y gobaith yw bydd y pren yn llai yweladwy dros amser. Mae'r shed wedi sefydlu tu ôl i'r adeilad ac yntau wedi chuddio olwg. Mae uchder, ffurf a graddfa yn gydnaws a chymeriad ychynhwysedd y safle. Yn debyg mae'r stwrfa goed tra'n weladwy yn cael breino effaith ar y lleoliad ehangach. Yn yr haf, mae tyfiant bywyd gwyllt yn debygol o leihau eu gweledigrwydd ymhellach. Yntau does dim broblem efo'r atblygiadau yma.
Yn ychwanegol, mae mesuriadau bioamrywiaeth wedi chyflwyno efo'r cais. Sorry, we've got two translators talking simultaneously at the moment. Iawn, mae'n ddangos at i'r cyfieithu yn gweithio, ie? Dwi'n gwybod, oedd rwy'n siarad yn adeg. Eisiau dechrau eto lawr os iawn, dim o'n cychwyn, ond... O lle gys ti... Ydy weld yn gweithio yn gan bawb? Bydd rhaid sy'n gwrando efo cyfieithu. So rhywun yn gyda siarad? We can hear one voice. Iawn. So, yn ychwanegol, mae mesuriadau bioamrywiaeth wedi chyflwyno hefo'r cais yn cynnwys bocs tylluan, bocs adar a slymod a nifer o goed o rywogaeth brodorol. Yn ddiweddar, mae'r ecolegydd wedi cyflwyno sylwadau y cais a cynnig awgrymiadau ynglŷn â mesuriadau addas fel lleoliad y bocsys. Ar y 10 ar 10 o Hydref, derbynwyd dogfen seilwaith gwyrdd a cynllun gwellau bioamrywiaeth diwygiedig. Er hynny, mi fydd amodau wneud y bioamrywiaeth a gosod sgrin plannu dan gleosydd pe-bair, ceisiadau yn cael eu cymeradwyo. So i ddod i gasgliad... sori. Dydy y gwaith mewnol ddim yn cael effaith yn niweidio ar y gymeriad ar y adeilad rhwystredig. A fodd bynnag, mae'r decking a ffens pren tu allan yn cael effaith groes ar osodiad ehangach ar y adeilad rhwystredig a'r tirwedd amgylchynol. Mae'n bosib lleihau'r effaith hon trwy blannu sgrin ar gyfer ardal y decyn ac i ardal y pren llwyddi'n naturiol. A wedyn... Iawn, diolch yn iawn. Rwy'n sylw gyda fi. Da chi jyst eisiau argymelliad gan y swyddog? Cadeirydd. O reit, oce. Efa, eisiau rhaid argymelliad, oes? Ie, mae PowerPoint wedi jyst... Sori. So'r argymelliad ydy roi caniatâd adeilad rhwystredig gyda'r amodau canlynol a i roi caniatâd cynllunio ar gyfer y cais efo'r amodau ar y sgrin. Diolch. Iawn, diolch yn iawn. Sa rhyw gynnig Gerwyn, neu ryw sylw? Cyn agor o fyny, mae'n un camgymeriad yn yr adroddiad, sef enw'r ymgeisydd. Felly, ar dudalen 229, enw'r ymgeisydd ydy Aaron Jones, a dudalen 248, enw'r ymgeisydd ydy Aaron Roberts. Dwi'n ddall mae Aaron Roberts ydy'r enw'n cywir, felly ni nawn ni... Os ydyn ni jyst yn cofnodi, mae Aaron Roberts ydy'r enw'n cywir ar dudalen 229. Iawn, diolch yn iawn. Reit, sonio i'r gweithgarwan Serwyn eisiau gwneud sylw, neu gynnig? Edgar efo naw i fyny. Edgar? Cynnig yr argymelliad. Diolch yn fawr, Serwyn neilio'r cynnig. Mae June wedi am y fawr, mae'n bwysau fydd nawr, dwi'n mynd. Oce. John Pews a dweud y beth? Na, dim ond cynnig, neilio'r cynnig. Iawn, diolch yn fawr. Os Serwyn arall eisiau dod i fewn? Os nag oes, rhawn ni hwnna i bleidlais. Diolch i Efa am adroddiad trwy'r siawch ar y teg yni. Daclus iawn. Diolch Efa. Ie, cynnig gytuno. Iawn, paws sydd â blaid, newch chi ddangos os gwelwch chi dda. Mae hwnna wedi gario. Mae wedi gario, dyna ni, diolch yn fawr. A dyna ni wedi gorffen efo'r ceisiadau cynllunio. Elwedd yn mewn yn ôl. Wedyn ni ofyn i elwedd yn ôl, ia. Diolch yn fawr iawn. Cybynnag mae hyn. O, ni'n ei anghofio. Iawn, o'n i mlaen felly dudalen 265 yn y Gymraeg. Cytundebau adran 106 gwybodaeth. Dudalen 266 a 267. Rhyw gwestiwn Gerwyn y fanna? Os nad oes, o'n i mlaen i disgwyl gwybodaeth ecolegol. Gwybodaeth eto yn fanna. Dyn dros yr I've got a dudalen... question, Chair. Sorry, Louise.
Yeah, it's the footpath between Tywyn and Aberdyfi. I know that people have been campaigning for a long time to see this completed. Any news on that? No, apologies, no, that there's no update on that, but I can certainly ask the officer dealing with the application, provide an update directly. Yes, please, that'd be great, thank you. Diolch yn fawr. Pa gais oedd hwnna oedd... 269. It was waiting. It was NP5/50/647B. Pa dudalen? Iawn, diolch. First one. It's not numbered. Why is it numbered? 269. 269. Dyn ni'n cyrraedd nhw to. No. Oh. Sorry, I'm jumping the gun. Iawn, disgwyl gwybodaeth ecolegol. Disgwyl manylion gan yr asiant ymgeisydd. Rwy'n codi beth o fanna? Sag oes, dros dudalen i 270. I byd o fanna nag oes? Mae gen Edgar i lawr. Oce, Edgar. Ie, efo bronfedwch am hyd i beth yw'r dyfodol. Again, I would have to ask the officer in relation to an update on that one, but I can advise that Richard Thomas has actually been on sickness leave for some time, for the last month. So we are looking at getting planning applications that are allocated to Richard. We are getting additional resource in to progress them. So hopefully I'll be able to provide an update to you. I can provide that to you directly. Yeah, I was told I'd get an update last time. I didn't know you'd been off film. Okay, thank you. Iawn, diolch yn fawr. Awn ni ymlaen felly i penderfyniadau dirprwyedig. Gan i'r ceisiadau wedi caniatáu. Tudalen 272. Mae rhain i'r gwybodaeth. Sgyr rywun gwestiwn? 273. 74. 275. A 76. Yn byd o fanna. Wedyn, ceisiadau wedi gwrthod rwan. 277. 278. 279. A 280. A dyna ni, dwi'n meddwl, sa'n gysgu rhywun i'w gwestiwn o fanna wan. Mae'n sylw cyn coed gyda'i nes i'n hoffi deud ar y cychwyn o ran ymddiheuriadau. Dydy Iona, wrth gwrs, Iona Roberts y pennaeth, ddim yn ma heddiw ein sal. Felly dylsyn ni wedi deud hynna ar y cychwyn. Iawn, diolch yn fawr. A dyna ni, diolch yn iawn i chi gyd. Mae gyda ni pwyllgor arall nes ymlaen, oes? Gen i weithgar arall, os ydyn ni'n awgrymu bydd eisiau ailosod bethau hynny ar gyfer y cyfarfod yna, am yr un link, so os ydyn ni'n awgrymu bod ni'n cychwyn 5 munud wedi 11. Mae'n amser i gael gapanad ac yna blaen. Iawn, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Is it the same scores on the doors to get into the meeting? I haven't been given notification of the numbers. Sorry. Na, mae Mae'n gysylltiad aros yn dos. Oh. You will have received an email from Avion with a link to the meeting, to the working group. I didn't. So, I mean, normally you get them off Anwyn. Obviously, Anwyn's gone. So, can anybody message me them or? Yeah, we can re-forward the link. Yeah. Okay, thank you. Iawn, diolch yn fawr. Welwn chi toc. Diolch yn fawr. Iawn, diolch. Fysa ti'n neud rhyw fath hefo'r link